Ku nyikiwa xikongomelo xa ku va hi hlanganile la ni vona swin'wana ya no va ha mike kokwani mpfukeni mpfukeni vanhu lavakulu a va tlakusiwa loko hi nge se vitana va rito ra Xikwembu n'wina mi tsundzuka ngopfu yini hi manile Ndzi nga tsundzuka hi swo tala hi ku makwami. No swi tele ngopfu leswi va swi tsundzukaka ene hi tele swona ku tsundzuka hanyana lowu ntsananyana ni ta va kuma ndzhaku ka Xikwembu okay sweswi hi ta suka hi yima hi amukela nakambe um Reverend M_D Chavalala va hi nyika rito ra Xikwembu. Wena ntsena wena ntsena Xikwembu xanga Yesu wa ndzi rhandza wena ntsena wena ntsena ntsena Xikwembu xanga Yesu wa ndzi rhandza. Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Mi xeweta malandza ya Xikwembu hinkwawo lava nga kona kwala xikarhi ka hina. Ni xeweta na vanhu hinkwavo va ku huma ekule ni le kusuhani. Ni ri titweni mi xewetiwile hinkwerhu. A hi yeni hi ya twa rito ra Xikwembu. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Hi nge se twa nyikeni tata la. Ni ta ringeta ku va ni vulavulanyani hi ku hatlisa ma swi vona ku ha ri dlaya na vusoso lera namuntlha. A hi pfuleni ka Geneza 35 kwala hi nga hetelela kona loko ri hi ri le maviteni la hi hlaya verse 21 ntsena. Geneza 35 verse 21. Loko Jakobo a hetile ku va a vekela ribye ra xitsundzuxo ku fana na sweswi a yi ri kwale ku ka ribye ra xitsundzuxo ra mhani wa hina, rito ra Xikwembu ri ri a ya emahlweni ni riendzo ra yena a ya fika a dzima ntsonga wa yena loko a hundzile xihondo xa Edere. No yi teka hi ku famba lexi ni lava ku vula xona ni la ta vulavula hi nhlokomhaka leyi nge ri move forward in your journey in serving God a hi yeni mahlweni ka marendzo ya hina na ku tirhela Xikwembu a hi yeni emahlweni emarendweni ya hina hi tirhela Xikwembu hi famba na Xikwembu laha hi fambaka kona Jakobo la a ri kona i hlanganile na xiyimo lexi a nga hlangana na xona a lahlekeriwa hi nsati wa yena kambe u vuya swi twisisa leswaku a hi ku hela ka vutomi la ku vula tano eka ndyangu wa ka Mathavela a hi ku hela ka vutomi vutomi a byi sunguriwanga hi hina vutomi byi sunguriwe hi Xikwembu bya ha ya emahlweni a ku na ku yima loko Xikwembu xi nge se vula ku tshamani hansi mi wisa a ku na ku wisa hi tirha hi ya emahlweni a hi yeni emahlweni a hi tirheni hi ya emahlweni hi nga relax swi ta onhaka swilo hi nga tshameni hi tshama hi kha hi putiwa ku fana na le ndzhaku ka ka lembe leri hundzeke nkarhi wa ku putiwa wu hundzile a hi yeni emahlweni a ku fambeni ka hina emahlweni hi nga endli mistake ya ku va hi famba hi ri hexe a hi fambeni na Xikwembu xa hina nakambe loko hi hlaya eka buku ya Exoda 14 verse 15 rito ra Xikwembu ri ri vana va Israyele loko va hlanganile na ku va loko va ku va famba va hlangana na lwandle lero tshuka hala tlhela a ku ri maribye ya tintshava a ma nga hindzeki. Endzhaku va kha va vona Faro a kha va landza hi le ndzhaku a va hlongorisa. Va hleketa maxangu lawa a va hlanganile na wona le ndzhaku, va ku, Ha-a, hi nga ka hi nga ha swi koti, inge ho fela kwele Egipta kumbe a swi ta swi antswile. Ivi Xikwembu xi vulavula na yena Muxe, xi ku, Valala lava u va vonaka va mi landza na hinkwavo na Faro loyi, a mi nga ha va voni Vaegipta lava na siku na rin'we. Na mina ni lava ku vula tano va ka Mathavela, leswi mi nga hlangana na swona mi nge he hlangani na swona nakambe. Langutelani eka Mutumbuluxi, a hi yeni emahlweni, hi nga tshami hi kha hi chavisiwa hi xinghunghumani lexi nga humelela. Xin'wana na xin'wana lexi xi tirhaka ehansi ka tilo xi famba hi nkarhi wa xona. Hi vekeriwile minkarhi hi Xikwembu. Buku ya Mudyondzisi yi vula leswaku xin'wana na xin'wana xi na nkarhi wa xona. Na mina ni na nkarhi wa mina wa ku va ni yima laha ni vulavula, na n'wina mi na nkarhi wa n'wina ku va mi tshama kwala mi yingisela. Kusuka kwalano swi vula ku hi fanele hi teka ti-action. Se sweswi rito ri vulavula na vutomi bya hina. Yanani emahlweni mi tirhela Hosi, yanani emahlweni na vutomi mi tshika ku complain. Xikwembu xi n'wi vutisa Muxe xi ku, U rilela yini emahlweni ka mina na vanhu va wena? Yanani emahlweni mi famba. Hikuva Xikwembu emahlweni ka xona a xi nga voni lwandle, a xo vona ndlela yi ri kona. Mara vona a va vona ku nga ha ri na ndlela, a va vona va heleriwile. Se Xikwembu xi ku, Yanani emahlweni. Ivi loko va ya mahlweni xi pfula ndlela, va hundza hi le xikarhi ka lwandle la a ku omile ka Lwandle ro Tshwuka, leswi swi nge si tshamaka swi va swi humelela. Xikwembu xa hina xa pfula tindlela. Na hina sweswiwani loko ze hi va hi va hi fika laha, xi yo hi pfulela Xikwembu ku ri hi kota ku va hi hlangana hi ya emahlweni. Leyi ni lavaka ku tlhela ni yi hlaya sweswiwani i buku ya Geneza chapter 8. Geneza chapter 8 ya hlaya verse 11 na 12. Geneza 8 verse 11 na 12 yi hlayeka hi ndlela leyi. Kutani tuva ri vuya ni madyambu ri lumile tluka lera ha ku khiwaka emurhini wa mutlhwari. Kutani Nowa a swi tiva leswaku mati ma hungutekile emisaveni. A tlhela a tshama masiku ya nkombo, kutani a humesa tuva engalaveni, kambe rona a ra ha vuyanga. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi ku hlayiwa ka marito ya xona. Laha hi hlayeke kona, mi ta tsundzuka ku ku vile na ndhambi leyi nga va kona 40 days and 40 nights yi koka masiku lama hinkwawo ya ku tala. Vutomi byi kha byi tika, mara vanhu hinkwavo lava a va twile ku vulavula ka Xikwembu hi nomo wa Nowa a va kumekile va ri engalaveni. Hi marito yan'wanyana, a va kumeki va ri exisirhelelweni, a va hlayisekile, a va ri ndzeni ka rirhangu ra Xikwembu. Kambe mati lamaya loko se ma fikile henhla-henhla ma hundze na tintshava leto leha, leswi a xi swi pimile Xikwembu se a swi fikile ku ma fanele ma tlhela ma tlhelela endzhaku. Loko ma tlhelela endzhaku ma ya ma kha ma tshwa, u rhumile xinyenyana kumbe wukuku ri va ri famba ri ya kamba xiyimo xa mati le handle ku ku njhani ka lava ka leswi a va ri na swona le ndzeni ka ngalava. I ri famba ri nga ha vuyi ro vuya ri kha ri vuya laha kusuhani ri tlhela ri tlhela ri ya ndzhaku ri kha ri famba ri vona ku cinca ka swilo swi ri tsakisa mati ya ze ya helela ma oma. Ivi a rhumela tuva, tuva loko ri famba ri yi ra fika ri vuya na tluka leri a ri komba ku se ku na vutomi tluka ra nsinya wa mutlhwari ri vuya na tluka leriya ku vutomi se byi kona kambe swi komba ku mati ya ha ri kona mara se ma le ku hungutekeni swinene mara vutomi hayi se ku sungula ku va ku ri na switshembiso ka tsakisa ivi hi loko a tshama a nge tuva leriya ri vuya ri tshama ivi nakambe loko a tlhela a ya ri teka leri ra ku va ri tlhela ro hetelela a ra ha vuyanga ri yi ri kuma swa ku swilo hinkwaswo se swi tshamisekile ivi va swi vona ku hayi na hina hi fanele hi endla yini hi ti lulamisa ku ri hi ya hi ta kota ku ya fika le hansi hi hanya hi ya emahlweni vutomi Xikwembu xi hi vuyiserile byona va ka Mathavele na n'wina maxaka ka Mathavele hinkwenu a hi swi tive leswaku ri nkarhi lowu ndhambi a yi tele hinkwako lawani mi nga ha voni na maxaka na vanghana va n'wina na vatirhikulobye a ku ri ndhambi ya serious mara sweswi hi tintswalo ta Xikwembu Xikwembu xi phyisile mati lamaya xi ri vutomi hi ntalo byi vuyile a hi yeni emahlweni tshikani ku tiputa tshikani ku vilela tshikani ku rilarila Mi huwelela eka Xikwembu, ma tiva hinkwaswo, ma kota hinkwaswo. Xi hi yingisa, xa hi yingisela. Loko tuva leriyani ri ra vuya na tluka, a ku ri xikombiso xa leswaku ri um se ku na ndivalelano. Swilo leswi a swi hi hambanyisa na Xikwembu se swa hi ha hlangana na xona nakambe. Mati lamaya a ma ri kona ma hlantswile swilo hinkwaswo, thyaka hinkwaro ri kurhiwile, ri susiwile, ri cukumetiwa a kule. Naswona sweswiwani i nkarhi wa ku va vanhu va vuyelelana. Van'wana mi nga ha hlamulani kahle hi leswi a swi humelelenini kwala kaya na hinkwaswo. Sweswi i nkarhi wa reconciliation and forgiveness. Hi rivalelana, hi amukelana, hi tshama kun'we na ku rhula ka Xikwembu ku tile. Ku rhula loku tlulaka na ku twisisa hinkwako ku tile laha ndyangwini. A hi amukeleni, a hi tekeni ku rhula ka Xikwembu, a hi tekeni ntsako lowu a wu nga ri kona, a hi yiveriwile wona, hi wu amukela hi mandla mambirhi, hikuva lowa matimba hinkwawo u hi nyika wona. Se vutomi byi kongoma byi ya emahlweni. A ka ha ri nkarhi wa ku rilarila hi vilelavilela ku loko a wu nga ri laha swi xota swi te taniwani. Sweswi i nkarhi wa ku va hi ya mahlweni. Eka Papa Mathavela, vutomi byi ya emahlweni. Rivalani hinkwaswo swi nga humelela le ndzhaku. Langutani leswi mi nga ka swona sweswi, mi kongoma mi ya emahlweni. Na vana, langutani emahlweni mi rivala leswi le ndzhaku, mi tiya na papa n'wina mi kongoma mi ya emahlweni together as one. Mi ta humelela, a ku na nchumu lowu nga ta mi tsandza. Na n'wina maxaka, tiyani mi tshinelelana. Leswiya hinkwaswo a swi hi vavisile, xiqiva lexi a xi hi tlhavile, Hosi Xikwembu, ku nga xona xi tivaka timbanga hinkwato, xi kotaka ku ti horisa, xi hi horisile sweswiwani. Why ha ha vilela? Why ha ha tshama hansi hi guguruteka ku ri tintswalo ta Xikwembu ti na hina na? A hi yeni emahlweni hi endla ku rhandza ka Xikwembu. Vutomi byi fikile hi ntalo, hi nyikiwile byona mahala. A hi tirheni hi kongoma hi va na vuxaka lebyinene. Hi nga xi rivali Xikwembu lexiwani loko hi kha hi famba hi ya mahlweni, kun'wana swi sungula ku hi fambela kahle. A hi endleni leswinene, hi nga xi fularheli Xikwembu lexiwani. Hi tsundzuka tintswalo ta xona, ku hlayisa ka xona ku sukela kwale vutsongwanini ku ta fika kwala hi nga kona sweswi. N'wina vana ma kota ku tiyimela na hinkwaswo. Ntokoto lowu mi nga wu dyondza ka mutswari wa n'wina i nkarhi wa ku va mi implimenta leswi mi nga swi dyondza ma ha ri na vona va kha va mi kombakomba sweswi. Lava nga kona loko va langutile va la ta mi vona mi kha mi tirha. Lava nga kona loko va langutile sweswi va lava ku vona e muringaneli wa vona a kha ya mahlweni a hlayisana na vana va yena, va ya mahlweni va burisana. Mi nga kombetelani hi titiho, yanani emahlweni mi tsaka na moya wa vona nga kona wu tsaka ku ri ndyangu wa mina, ku vula ka risimu leri a mi kha mi ri vula mi ku ri mina na ndyangu wanga hi ta tihanyela hi xikhongelo hi kongoma hi ya mahlweni. A ku yiwi emahlweni hi xikhongelo, ku tirheliwa lowa matimba hinkwawo. Xikhongelo hi yona ndlela yin'we ntsena ya ku va munhu a vulavula na Xikwembu ivi na xona Xikwembu xi tshinela xi n'wi hlamula. Loko hi hambana na xikhongelo, tivani leswaku hi hambane na Xikwembu. Mara loko hi hlangana na xikhongelo hi titoloveta swona, hi titoloveta ku hlangana lokunene na Mutumbuluxi wa hina, a va na hina kusuhi na hina, hi vula hinkwaswo leswi hi swi lavaka, a hi yingisa, a hi hlamula, a hi kotisa, a hi katekisa, a hi humelerisa. Haleluya! A hi khongeleni. Xikwembu xa hina xa le henhla-henhla, Tata wa Hosi ya hina Yesu Kreste, wena lowu nge a ri kona, u nga kona, u nga ta va kona hilaha ku nga heriki, hi khensa ku va Xikwembu loko ti-floods ta ha tile hi ntalo, ti tile hi matimba, ti kha ti khukhula leswikulukumba na leswintsongo, ti khukhula na leswinene swa swi ri kona swo tala. Wena Xikwembu u tlhele u hi nyika nkarhi, hi laha nga vula ha kona ku loko Jehovha a nga hi sirhelelanga, a nga vanga na hina, namuntlha a hi ta va hi ri kwihi? Valala va hina ingi va hi mitile hi karhi hi hanya, na swiambalo leswi hi nga swi mbala va nga yimeli ku swi hluvuriwa, va ku hi nga ta ze hi baleka. Kambe hikokwalaho ka tintswalo ta wena Xikwembu xa hina, hi hina lava hi hlanganile namuntlha, a ha ha rili namuntlha, ha tlangela, hi ba mikulungwana, hi ba makhwela, ha khinyaveza. Vito ra wena ri dzunisiwa kwele ehenhla-henhla ematilweni. Hi pfuni vutomi byi kongoma byi ya emahlweni, hikuva wena loko u ri kona, ku na vutomi. Hi pfuni hi fana na Petro a ku hi nga ya ka mani loko ku nga ri ku va hi tshama eka wena, hi ku eka wena u na marito ya vutomi. Mani na mani la tshamaka ehansi ka wena a kuma marito ya vutomi i ta kota ku kongoma a ya mahlweni, u ta tsutsuma a nga karhali, u ta haha tanihi magama. Xikwembu xa hina hi pfuni, pfuna na vandyangu ku ya emahlweni va langute eka wena. A ku na nchumu na wun'we lowu nga ta va hlula, hikuva wena u te u ta va na hina hi masiku hinkwawo ku za ku hela misava leyi nga ka yona. Hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste ha ku khensa. Amen. Fambisi. Risimu. Khensa swinene ku.